Sasán nesesidade bázika ne'e entrega liuhusi Sekretaria Estadu Protesaun Sivíl atu fahe ba vítima inundasaun ne'ebé akontese iha loron 4 fulan Abríl tinan ne'e, no apoiu ne'e hanesan solidariedade ida ba vítima dezastre naturais iha Timor-Leste. Apoiu ne'e entrega direta husi Embaixadór Indonézia, Sahat Sitorus, ba Sekretáriu Estadu Protesaun Sivíl, Joaquim José Gusmão, iha Caicoli, Dili, segunda semana ne'e. Hari ini saya bersama teman-teman para CEO Mandiri dan Pitcha dan KBRI dan masyarakat Indonesia lainnya, kita menyerahkan bantuan sembako untuk meringankan penderitaan teman-teman di penampungan ataupun desa-desa yang masih belum mendapatkan bantuan atau masih terus kita bantu senilai 6 ribuan dolar ya. Ya. Tapi jangan dilihat nilainya. Kalau kita lihat dampak kerusakan dan nilai dolarnya, mungkin kalau dilakukan sendiri oleh Timor Leste kan sangat sulit. Maka kita berterima kasih bahwa di sini ada development partners, ada UN, ada negara-negara sahabat, in Australia, Cina, Amerika, Indonesia, Jepang, Korea, semualah ya negara-negara ASEAN. Dan ini saya kira merupakan wujud solidaritas ya, kita lihat bahwa kita ingin berbagi, ingin membantu. RI hamutuk ho CEO Pertamina Internasional nian, no mós CEO Bank Mandiri nian, sira mak mai hamutuk hodi fó apoiu ba iha ita-nia komunidade ne'ebé maka afetadu ba iha dezastre naturais ne'ebé mak iha. Ajuda ida-ne'e la'ós foin maka sira mai, maibé sira kuandu dezastre akontese ne'e sira fó tiha ona apoiu tiha ona. Ida-ne'e mai segunda vez mak sira mai fó apoiu ba ita. Sasán nesesidade bázika ne'e kompostu husi foos, mina, Supermi, susubeen no seluk tan. Abraão Amaral, Dilma Suzeti, GMN.